بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد. Аллагь سبحانه وتعالى Къуръанда лагьанва: كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب. И ваз ракъурнавай ктаб мубарак ктаб я. Инсанри адан аятриз фикир, фагьум гун патал ва акьул сагьибри рикӀел гъун патал. Мугьаммад пайгъамбардиз عليه الصلاة والسلام ракъурнавай ктаб Къуръан мубарак ктаб я лагьанва. Ам ракъурнавайди я, вуч лагьанай? ليدبروا آياته. Аятриз фикир гун патал, фагьум гун патал. Ахпа وليتذكر أولو الألباب. Ва акьул сагьибри ам рикӀел гъун патал. Вучиз лагьайтӀа Къуръанда вири хийирар ава, дуьнья ва ахират бахтлу ийизвай. Ва гьакӀни, яни са хийирни авач хьи къалур тавур, ва са ширни авач хьи адакай хабардарлух гана яргъал хьухь лугьун тавунвай. Ва гьакӀни Аллагь سبحانه وتعالى вуч лагьанвай: وهذا كتاب أنزلناه مبارك فاتبعوه واتقوا لعلكم ترحمون. И ктаб авуднавай, ваз ракъурнавай мубарак ктаб я. Гьа ктабдай вач ва Аллагьдикай кичӀе хьухь, белки квез регьим ийида. Мубарак лагьайла, яни давамлу, куьтягь тежедай хийир авай, дуьнья, ахират бахтлу ийизвай. Ахпа вуч лагьана: فاتبعوه, гьа Къуръандай вач, яни Къуръан ва суннадай, вучиз лагьайтӀа Къуръандин тафсир суннади гузвайди я. Ахпа лагьана хьи, ва Аллагьдикай кичӀе хьухь, яни амал ая, жегьеннемдин цӀаюкай къутармиш ая, белки квез регьим ийида. Яни гьикьван амалар авуртӀани, са инсан вичин амалдиз килигна женнетдиз физвай туш, Пайгъамбарди صلى الله عليه وسلم лагьайвал, анжах Аллагь Тааладин регьметдалди, анжах Аллагь Тааладин регьметдикай катна. ГьакӀ тирвал Аллагь سبحانه وتعالى лугьузва хьи, амал ая, Аллагьдикай кичӀе хьухь, Къуръандай вач, белки квез регьим ийида. Аллагьдивай за тӀалабзава чун вичин а чӀехи регьимдик кутун. Ва Къуръанда илимар пара ава. Абур вири асас пуддал хквезва: сад лагьайди акъида я, яни ви иман, рикӀе авай, рикӀи галкӀанвай, тавгьид, Аллагь Таала ибадатдал текарун. Яни тавгьид, Аллагь Таала текарун. Раббивилелди, яни цавар чилер халкьна Халикь я ва вичин няметралди гьа вири алемар идара ийизва. И кардал Аллагь سبحانه وتعالى тек я. Ва гьакӀни улугьиятдал, илагьвилелди чна ам текарзава. Яни чи амалралди ибадатар вири тек Аллагьдихъ элкъуьрзава, адаз и кардални шерик авай туш. Ва гьакӀни Аллагь سبحانه وتعالى вичикай хабар ганвай Къуръан, яни Къуръанда ва суннада, гьадисра атанвай кьван тӀварар ва сифетралди Аллагь Таала текарзава, адаз барабарбур, шерик авай туш и карда. Аллагь سبحانه وتعالى вуч лагьанай: Къуръан ракъурнавайди я фагьум, фикир гун патал, рикӀел гъун патал. Ва кьвед лагьай илим Къуръанда авай ахлакь ва адабар я, пуд лагьайдини агькамар ва муамалаяр, яни Аллагь Тааладин эмирар, ибадатар ва инсан вич вичи галаз, инсан вичин хизанди галаз, инсан халкьди галаз гьикӀ хьана кӀанзава, базардал къачун, маса гун ва вири ибадатар. Ва къенин чи тарсни Аль-Маида сурадин ругуд лагьай аят я, агькамрин аятрикай тир. Аль-Маида сурадин ругуд лагьай аят кӀелда, вучиз лагьайтӀа чна гьар юкъуз дастамаз къачузва, фикир гун чна Аллагь سبحانه وتعالى-ди и дастамаздин, и михьивилин аятда дастамаздикай ва беден чуьхуьникай вуч лагьанватӀа. Са гаф, са гаф чна, إن شاء الله, къачуда ва тафсир кӀелда, баян гуда, إن شاء الله. Лагьанва Аллагь سبحانه وتعالى-ди: يا أيها الذين آمنوا إذا قمتم إلى الصلاة فاغسلوا وجوهكم وأيديكم إلى المرافق وامسحوا برؤوسكم وأرجلكم إلى الكعبين وإن كنتم جنبا فاطهروا وإن كنتم مرضى أو على سفر أو جاء أحد منكم من الغائط أو لامستم النساء فلم تجدوا ماء فتيمموا صعيدا طيبا فامسحوا بوجوهكم وأيديكم منه، ما يريد الله ليجعل عليكم من حرج ولكن يريد ليطهركم وليتم نعمته عليكم لعلكم تشكرون. Эй иман гъанвайбур, куьн кпӀунал акъваздайла, чинар чуьхуьх ва гъилер кьвинтералди чуьхуьх ва кьилиз масгь ая ва кӀвачер кӀегьебралди, кӀаламралди чуьхуьх. Эгер куьн жунуб хьайитӀа, яни гъусул важиб хьайитӀа, михьивал къачу. Эгер куьн начагъваз, азарлу хьайитӀа, ва яки сеферда аваз хьайитӀа, ва яки кӀвачин рекьяй хтайтӀа, ва яки дишегьлийри галукьайтӀа, яд гьат тавуртӀа, михьи саиддал таяммум къачу. Чинар ва гъилериз масгь ая гьадалди. Аллагь Тааладиз квез четинвал кӀанзавай туш, Аллагь Тааладиз кӀанзавайди куьн михьи авун, пак авун я ва вичин няметар тамамар авун, белки куьне шукур ийида. И чӀехи аятда пара агькамар ава. Аллагь سبحانه وتعالى ганвай эмирар ва къалурнавай ибадатар ава. Ва إن شاء الله чна абур са-сад кӀелда. Сад лагьайди, Аллагь سبحانه وتعالى вуч лагьанай: يا أيها الذين آمنوا, эй иман гъанвайбур. Яни и дастамаз къачуна капӀзавай инсан иман авайди я. Яни и амал вич иман я. Ва гьакӀани, эй иман гъанвайбур, куь имандиз килигна амал ая. Иман аватӀа, амал ая. Кьвед лагьайди капӀ ая лугьузва. Пуд лагьайди вуч лагьанай? КпӀунал акъваздайла. Яни ният къалурзава гьа. Ният кпӀуниз гьахьдалди хьана кӀанзавай шартӀ я, ам галачиз капӀ кьабул жезвай туш. Яни вуна гьи капӀ ийизватӀа, гьамани вуна кьатӀана кӀанзавайди я. Гьелбетда, ният рикӀе авайди я, мецел ваъ. Кьуд лагьайди аятда къалурзава михьивал, дастамаз ва беден чуьхуьн, има кпӀунин шартӀ я, кпӀуниз гьахьдалди. Им галачиз капӀ кьабул жезвай туш. Лагьанай хьи, кпӀунал акъваздайла чинар чуьхуьх, яни дастамаз къачу лагьана эмир башламишна. Вад лагьайди, Аллагь سبحانه وتعالى вуч лагьанай: إذا قمتم إلى الصلاة, кпӀунал акъваздайла. Яни дастамаз къачун фарз туш кпӀун вахт атайла, ва кпӀунал акъваздайла. Ругуд лагьай гьукум вуч лагьанай? КпӀунал акъваздайла. Яни гьи капӀ? Фарз капӀ, суннат, жаназа, дугьа, йифен капӀ, вири. Ирид лагьай гьукум вуч лагьанай? Чин чуьхуьх. Чин лагьайла, и виликай аквазвай пад я. Яни япарилай япарал кьадар, пелелай, яни чӀарар акъатзавай гьа сергьятдилай пелелай ва чана тӀкӀенел кьван. Ва эгер хъуькъверал хам аквадайвал, ранг аквадайвал, тӀимил кьери чӀар алатӀа, чуруяр алатӀа, гьанагарна кьежирзавайди гьа. Вучиз лагьайтӀа Аллагь Таалади вуч лагьанай? Чин чуьхуьх, гьамани чиникай я. Ва эгер къилин чуруяр алаз хьайитӀа, гьакӀ винелай яд фейила, гьам бес жезва. Ва гьакӀани япан патав гвай лацу чӀар алачир пад, яни гьана агъаз чурудин цӀар ва и падни чуьхуьзвайди гьа. Ва гьакӀани гьадисра къалурнавайди я Пайгъамбарди صلى الله عليه وآله وسلم, чин чуьхуьдайдалай вилик эвела тӀише сиве яд экъуьрнавайди я, яни са капашда, гьа са капашдал, я са сефер, я кьве сефер, я пуд сефер, сиве тӀише яд экъуьрнавайди я. Гьамани гьи адак эмирдик акатзава гьа. Яни тӀишни сив чиникай я. Аллагь Таалади вуч лагьанай? Чин чуьхуьх. Ва Пайгъамбардини صلى الله عليه وسلم а кӀвалах садрани терг авунвай туш. Гьамиша дастамаз къачудайла къалурна амалдал тӀишни сиве яд экъуьрнавайди я. Ва гьакӀани фикир це, стхаяр, эвелни-эвела чинлай башламишнава Аллагь سبحانه وتعالى, чин чуьхуьх лагьанва. Бес гъилер, яни капашар, амма фарз туш, сунна я. Ахварай къарагъурла Пайгъамбарди عليه الصلاة والسلام пуд сефер чуьхуьн тавунваз гъил къапани кутумир лагьанва, яд авай къапани кутумир, фарз я лугьузва алимри. Амма тахьайтӀа фарз туш, дастамаз къачудайла эвела гъилер чуьхуьн, капашар чуьхуьн фарз туш, ам сунна я. Амма чна гьелбетда амал ийизвайди гьа. Ва гьакӀани тупӀарин арада тупӀар экъуьрун гьамани сунна я. Амма, яни, капашар чуьхуьн тавуна гьа сятда чинлай башламиш авуртӀа, гьадакай жезва. Муьжуьд лагьай гьукум гъилер чуьхуьх лагьанай Аллагь سبحانه وتعالىди. Аку, гъилер гьинлай гьиналди я, тупӀарин куькӀвелай башламишзавайди я, кьуьнтерни галаз, мад тикрарзава, тупӀарин куькӀвелай башламишзавайди я, кьуьнтерни галаз, гьадаз лугьузвайди я гъилер. КӀуьд лагьай гьукум масгь ая лагьанва. Яни кьежей гъил эвягь лагьай чӀал я. 10 лагьай гьукум вуч лагьанай? Кьилиз масгь ая, яни кьил вири. Пайгъамбарди عليه الصلاة والسلام вичин амалдалди къалурнавайди. Масгь ийидай вахтунда пелелай башламишзавайди кьве гъилни эцигна. Яни кьежей кьве гъилни пелел эцигна башламишзава, текъвел кьван физва, элкъвена хквезвайди я пелелди. Ахпа япарни масгь ийизва, вучиз лагьайтӀа япарни кьиликай я. Яни гьа са сефер кьежирна, кьилизни масгь ийизва, япаризни, яни кьве сефер гъил чуьхуьн герекзавач. 12 лагьайди, Аллагь سبحانه وتعالىди вуч лагьанай, кьилиз масгь ая. Яни кьил кьеженватӀани, къуруйтӀани гьа. Яни чун месэладин, яни гьикметдин гъавурда акьунатӀани, акьунвачтӀани, ваъ, има дастамаздин рукн я, ам галачиз ви дастамаз, дастамаз гьисабзавайтӀа, чӀур жезвайди я. 12 лагьай гьукум, кӀвачер чуьхуьх лагьанва, кӀвачин кӀегьебралди, кӀаламдалди. Яни кӀвачин кӀаламарни, кӀегьебарни галаз. И аятда реддия ава рафизийриз, яни кӀвачел затӀ алачиз, хуф алачиз, яцӀу носкияр алачиз масгь ийизвай. Вучиз лагьайтӀа Аллагь سبحانه وتعالى вуч лагьанай, чуьхуьх лагьанва кӀвачер. Чуьхуьн тавуртӀа, капӀ кьабул жезвай туш. Вучиз лагьайтӀа жумгьурдин къираатдал بالنصب, яни фатгьа атанвайди, وأرجلكم, яни чуьхуьх лагьай чӀал я. Ва амма жардин къираатдал وأرجلكم, яни хуф алаз хьайитӀа, яцӀу носкияр алаз хьайитӀа, масгь ийизва. Гьелбетда, вичин ада шартӀар авайди я, михьи, яни кӀвачер чуьхвей дастамаздилай алукӀнаваз хьайитӀа. 16 лагьай менфят, гьукумдиз тамаш, стхаяр, килиг, тертиб. Сад-садан гуьгъуьналлаз авун фарз я гьа, акадармир. Яни эвела чин чуьхуьзва, ахпа гъилер кьуьнтералди, ахпа масгь ва ахпа кӀвачер кӀвачин кӀегьебралди. Ва амма эрчӀи патакай башламишун, яни эвела эрчӀи гъил, ахпа чапла гъил, эрчӀи кӀвач, ахпа чапла кӀвач, амма сунна я. Яни рикӀелай алатна акахьайтӀа, машатвал авач. Эсас и тертибдиз фикир це, и порядок, яни сад-садан гуьгъуьналлаз атун, и Къуръанда аятда атанвай. Мад текрарзава, и тертиб сад-садан гуьгъуьналлаз Аллагь Таалади эмир ганвайди и кьуд шей я: чин, гъилер кьуьнтералди, кьилиз масгь авун ва кӀвачер чуьхуьн. Ва гьакӀни эрчӀи гъил эвела, чапла гъил, ахпа эрчӀи кӀвач эвела, чапла гъил. Ва гьакӀа ибурни гьидазни амал ийизва гьа Пайгъамбарди صلى الله عليه وسلم къалурайвал. Амма акахьна ва я рикӀелай алатна кӀвалах хьайитӀа, адакай машатвал авач, дастамаз чӀур жезвач. Мустагьаб я эрчӀи патакай башламишун. Сунна я. 18 лагьай гьукум, Аллагь سبحانه وتعالى вуч лагьанай, купӀунал акъвазиз кӀан хьайила дастамаз къачу, омовение къачу. Яни гьар купӀунал гьа. Алимри лугьузва, дастамаз къачуна капӀ авурдалай кьулухъ къведай купӀуниз мад цӀийи кьилкай дастамаз къачуртӀа, хъсан я, сунна я, амма фарз туш гьа. Яни са дастамаздал ва вад капӀ жезвайди я, адакай машатвал авач. Амма гьар купӀуниз дастамаз къачуртӀа, хъсан я. 19 лагьай гьукум, жунуб хьайила, яни беден чуьхуьн важиб хьайила, беден чуьхуьн. Ва 20 лагьайди, яни вири беден чуьхуьзвайди гьа. ТӀишез сивен яда хъуьрзвайди я. Ва чӀарарни лап асулдал кьван кьежирна, яни дишегьли ва итимар фаркь авач гьа, чуьхуьзвайди гьа, там кьиляй-кьилди. 21 лагьай гьукум вуч я, килиг, чӀарар винелайни ва дибни галаз кьежирна чуьхуьзвайди гьа. 22 лагьай менфят ва гьукум, Аллагь سبحانه وتعالىди беден чуьхуьн важиб хьайила вуч лагьанай, беден чуьхуьх лагьана. Яни дастамазни цӀийи кьилкай хъувун ва яки беден чуьхвейла кьулухъ ва яки чуьхуьдалди дастамазни къачун хъия лагьанани ваъ. Яни беден чуьхвейла гьадакай дастамазни жезва. Яни важиб туш гьа сад-садан гуьгъуьналлаз чуьхуьн. Яни гьикӀ чуьхвейтӀани, беден вири кьежирна чуьхвена, гьадакай дастамазни жезва. Гьелбетда, эвела айибар чуьхуьзва, ахпа айибрин гъил галукь хъийин тийидайвал, ахпа кьилелай, гьелбетда, тӀише сиве яда хъуьрзва, ахпа кьилелай кӀвачелди чуьхуьзва. Ва гьелбетда, суннада атанвал авуртӀа хъсан я. Пайгъамбарди صلى الله عليه وآله وسلم чапла гъилив, гьелбетда, эвела айибар чуьхвена, ахпа дастамаз къачузвай, кьил кьежирзавай ва беден чуьхвена, эхирдай кӀвачер чуьхуьн хъийизвай. Има фарз беден чуьхуьн я гьа. Амма эгер гьакӀа беден чуьхуьз кӀанзаваз хьайитӀа, месела, гьуьлел фена, вацӀал фена, вирел фена беден чуьхуьдай вахтунда, адакай дастамаз жезвай туш гьа. Яни беден чуьхуьн важиб туш, а гьакӀа чими лагьана, гьекь хьанва заз, къийивал, серинвал къачуз кӀанзава. Дастамазни къачуда за ва беденни гьакӀа чуьхуьда. Гьа чӀавуз, гьелбетда, дастамаз я къачуна беден чуьхуьх, я гьа къачуз-къачуз, то есть беден чуьхуьз-чуьхуьз дастамаз къачу, ва яки беден чуьхвейла кьулухъди цӀийи кьилкай дастамаз къачу. Эгер гьа чуьхуьз-чуьхуьз дастамазни къачузваз хьайитӀа, килиг, идаз сад-садан гуьгъуьналлаз, яни тертиб лугьун, последовательность, килиг, шартӀ я гьа, килиг, ам галачиз чӀур жезвайди гьа. Яни, месела, вун йицин къене аватӀани, ниятдай ви сад-садан гуьгъуьналлаз дастамаз къачузвай хьиз фена кӀанзавайди. Эгер куьне фикир ганатӀа, беден чуьхуьн фарз хьайила, дастамаз къачун ва яки сад-садан гуьгъуьналлаз и кардиз чна фикир гузвач, им фарз туш. Амма суннат беден чуьхуьдайла ва яки гьакӀа мубагь, гьалал тир беден чуьхуьдайла, дастамаз къачун фарз я ва сад-садан гуьгъуьналлаз тухун, ада тартибда аваз. 23 лагьай гьукум, Аллагь سبحانه وتعالى вуч лагьанай, жунуб хьайитӀа, михьивал къачу, беден чуьхуьх лагьана. Жунуб, яни вун ахвар кваз хьайитӀани, ахвар квачиз хьайитӀани. Эгер бедендай авахьнатӀа, гьатта ахвар рикӀел хтун тавуртӀани гьа, ахварай аватайла, пехъ кьацӀанватӀа, вун жунуб я. Ва гьакӀани юлдашдиз мукьва хьайила, авахьнатӀани, авахьначтӀани, мадни вун жунуб я гьа. 24 лагьай гьукум, эгер ахварай са шей акуна ва ви рикӀелни хтанватӀани, ваз ахварай, месела, шейтӀанди алдатмишарнава, амма къарагъна пекинал геллачтӀа, эсер алачиз хьайитӀа, яни субут авачиз хьайитӀа, вун жунуб туш гьа, ваз беден чуьхуьн фарз туш. 25 лагьай, Аллагь سبحانه وتعالى вуч лагьанай, вичин няметар тамамарзава лагьана. Яни Аллагь سبحانه وتعالى и таяммум гун чаз регьятвал я им, Аллагь Таалади ганвай пай я им, ва вичин рагьметдик кутунва лагьай чӀал я. Ва 26 лагьай гьукум, Аллагь سبحانه وتعالى яд гьат тийиз хьайитӀа, накьвадал таяммум ая лагьанва. Ва 27 лагьай гьукум, яд аваз хьайитӀани гьа, инсан азарлу яз хьайитӀа, начагъваз хьайитӀа, ва яки азарлу хьун мумкин я. И, месела, яд чими жезвач, кӀвале авач, чуьлра ава, я азарлу я, я азарлу хьун мумкин я, гьа чӀавузни, гьамд хьуй Аллагь Тааладиз, таяммум ихтияр ганва Аллагь سبحانه وتعالى. 27 лагьайди, килиг, сафарда аватӀани, кӀвале аватӀани, эгер яд гьат тавуртӀа, ва яки яд авазва, амма ишлемиш жезвач, месела, инсан азарлу я, начагъзава, таяммум ихтияр авайди гьа. 28 лагьай гьукум, инсандин бедендай акъатзавай, яни гьава, кьериди ва кӀевиди ида дастамаз атӀузва. 29 лагьай гьукум, бязи алимри и аятдилай кьуна лагьанва хьи, инсандин айибрик гъил галукьайтӀа, дастамаз атӀузвач. Амма ачух-ашкар гьадис авайди я, Пайгъамбарди عليه الصلاة والسلام лагьанва, айибрик гъил галукьайла дастамаз къачу. 30 лагьай менфят, Аллагь سبحانه وتعالى вуч лагьанай, кӀвачин рекьяй хтайтӀа. Яни гьана ийизвай гьерекатар гьабур лагьанвач, ачухдаказ раханвач, яни винелай раханва, винелай. Яни Аллагь سبحانه وتعالى чаз рахадайлани гуьзел иер рахаз чирзава. 31 лагьай гьукум, Аллагь سبحانه وتعالى вуч лагьанай, أو لامستم النساء, ва яки куьн дишегьлийрик галукьнаваз хьайитӀа. И аятдилай къачуна бязи алимри, гьатта шагьват авачиз хьайитӀани, яни хам-хамуник дишегьлидин галукьайтӀа, дастамаз атӀузва лагьанва, гьелбетда, магьрамрилай гъейри. Гьатта жуван юлдашдик галукьайтӀани. Бязи алимри лагьанва хьи, леззетдал, шагьватдал галукьнаваз хьайитӀа, бязи алимри лагьанва хьи, ва, яни гьикӀ галукьайтӀани дастамаз атӀузвай туш. والله أعلم, гьа гьама Абдуллагь бин Аббаса и аят гьакӀа тафсир ганва, дастамаз атӀузвай туш, гьакӀа гъил галукьайла. Идан мана ина деринда алакъаяр лагьай чӀал я, гьакӀа винелай галукьун ваъ. Вучиз лагьайтӀа, чаз гьадисар авазва Пайгъамбардилай عليه الصلاة والسلام, яни дишегьлиди гъил галукьайтӀа, килиг, дастамаз къачу гьа лагьай ихьтин ачух-ашкар гьадис авай туш. Ва гьакӀани Аиша رضي الله عنها, йифиз Пайгъамбардикай къекъведайла, капӀзава, сажда ийизваз Пайгъамбарди عليه الصلاة والسلام, адан гъилер Пайгъамбардин дабанрал аватнава. Ва Пайгъамбар عليه الصلاة والسلام капӀунай акъатнавач, яни капӀ чӀур хьанва лагьана акъатнавач. Ва Пайгъамбарди вичи عليه الصلاة والسلام йифен капӀ ийидайла, Аишадин кӀвачер и вилик ахварал фена, вилик алаз хьайила, гъиливди цӀиб гана кӀвач анихъдай, яни саждадиз физ кӀан хьайила. Яни, мад галукьзава лагьай чӀал я ва дастамазни чӀур жезвач. 32 лагьай гьукум, шартӀ я, яд авачиз хьайитӀа, ахпа таяммум жезва накьвадал. 33 лагьай гьукум, фикир це, Аллагь سبحانه وتعالى вуч лагьанай, яд гьат тавуртӀа, таяммум накьвадал ая. Бязи алимри лугьузва, гьатта вун яд гьатна, гьат тавуна, яд гьат тавуна, къекъвенва, жагъурнава, тӀалабнава, гьатнавач. Ахпа накьвадал таяммум авуна капӀунал акъвазнава. Ваз аквазва хьи, сада анкай яд уже гъизва, сада жагъана, месела, гьатна. Гьа чӀавуз капӀ давамардани, бязи алимри лагьана хьи, ваъ, давамармир, капӀ чӀур я, дастамаз къачу, вучиз лагьайтӀа ваз яд гьатна лугьузва. Аллагь Таалади вуч лагьайтӀа, яд авачиз хьайитӀа, ваз аваз гьатна лугьузва. Гьелбетда, ина капӀ куьтягьурдалай кьулухъди яд гьатуртӀа, капӀ цӀийи кьилелай текрар хъийизвай туш. 34 лагьай гьукум. Аллагь سبحانه وتعالى вуч лагьанай: فلم تجدوا ماء. Квез яд гьат тавуртӀа, яни йицикай къекъвена кӀанзава, тӀалабна кӀанзава, хабар кьуна кӀанзава. Яни гьакӀа иник-аник килигна, заз яд гьатнавач лагьана жедач. Ва иник-аник фена тамашна кӀанда, къекъвена кӀанзава. Ахпа гьат тавуртӀа, ахпа и аятда вуч лагьай тир, гьат тавуртӀа, яни вуна жагъурна, къекъвена, тӀалабна гьатнавач. Гьа чӀавуз ваз таяммум ийидай ихтияр авазва. 35 лагьай гьукум: эгер дастамаздин са пай къачудай са тӀимил яд гьатуртӀа, гьа гьадал чуьхуьз жезвай кьван чкаяр чуьхуьзва, амай яд бес тахьайтӀа, амай кьатӀаниз таяммум ийизва вирида паталай. 36 лагьай гьукум: эгер рагъул яд гьатуртӀа, гьадал дастамаз къачузвайди я, вучиз лагьайтӀа ада тӀвар яд я, вучиз лагьайтӀа адакай какахьнавайди михьи шейэр я. Яни ранг са гуз дегиш хьанва, рагъул хьанва, машат авач. Ада тӀвар яд я гьа. Яни михьи яд гьатнавач лагьана таяммум къачуз тахьуй гьа. 37 лагьай, Аллагь سبحانه وتعالى вуч лагьанай: таяммум ая. Таяммумдиз ният кӀанзавайди гьа. Ам ибадат я. 38 лагьай гьукум: Аллагь سبحانه وتعالى вуч лагьанай: михьи саиддалди таяммум ая. Михьи саид вуч лагьайтӀа, чилин порода, винел пад вири, къум, накь, руг, вири. Гьатта къванерни винел руг алай, гьадални, гъилик руг кьаз хьайитӀа, гьадални таяммум ийизвайди я. Яни Аллагь سبحانه وتعالى вуч лагьанай: فامسحوا بوجوهكم وأيديكم منه. Гьадакай, яни гьа чилин винел алай порода, накьвадкай, къумадкай, гьадакай таяммум ая, яни ви гъили кьазватӀа, руг кьазватӀа, гьаниз яйила, къум ятӀани, руг ятӀани, накьвар ятӀани, къванер ятӀани руг алай, гьадал таяммум ийизва. 39 лагьай гьукум: Аллагь سبحانه وتعالى вуч лагьанай: فتيمموا صعيدا طيبا, яни михьи накьвадал, михьи къумадал, яни нежес галай накьвадал жезвач. 40 лагьай гьукум: Аллагь سبحانه وتعالى вуч лагьанай: чин ва гъилер, яни капашариз масгь ая, яни кьуьнтералди амазвач. 41 лагьайди, Аллагь سبحانه وتعالىди чинар лагьанай. Гьелбетда, гьаник тӀиш, сивни акатзава, амма Аллагь سبحانه وتعالىди гъил къачунва, яни тӀише, сиве ана накьвар экъуьрзавач, гьакӀа гьа руг я, гъилер агъур хъувуна, михьи хъувуна, чинагъиз эвягьзавайди. 42 лагьай гьукум: гъилер лагьайла, яни капашар гьа, кьуьнтералди ваъ, анжах кисть я гьа масгь ийизвайди. Яни идалай вилик дастамаз къачудайла Аллагь سبحانه وتعالىди вуч лагьанай: кьуьнтералди, пара пай жумгьур тафсирчийри лагьайвал, яни кьуьнтерни галаз чуьхуьх лагьанайни, а таяммумдал атайла кьуьнтерин тӀвар кьунач, гъилер лагьана. Яни капашар анжах. Гьелбетда, яни капашар чилиз са сефер язва, ахпа агъур хъийизва, чина эвягьзава ва чапла гъилин къен эрчӀи гъилин винелай, эрчӀи гъилин къенни чапла капашдин винелай эвягь хъийизва. Гьадакай жезва таяммум. 43 лагьай гьукум: Аллагь سبحانه وتعالىди килиг, гъвечӀи дастамаз чӀур хьанватӀани, яни, месела, беденда гьава акъатна ва я кьери, кӀеви, ва я жунуб хьанваз хьайитӀа, беден кьацӀанваз хьайитӀани, пекерал нежес алаз хьайитӀани, таяммумдал вири жезва. Яни са таяммум къачурла, гьадал пекерни михьи хьана ви, ви дастамазни хьана ви, ви гъусул, беден чуьхуьнни хьанва гьа. 45 лагьай гьукум, яни инсанди ният авурла гъвечӀи дастамаздизни ва чӀехи беден чуьхуьниз, гьа таяммумдал кьведни жезва. 46 лагьай, Аллагь سبحانه وتعالى вуч лагьана: масгь ая, яни гьакӀа эвягь ая лагьай чӀал я. 47 лагьай гьукум: тертиб шартӀ я. Яни эвела гъилер масгь авуна, ахпа чинар авуртӀа, таяммум дуьзгуьн жезвач имам Агьмад ва имам Шафиидин мазгьабда лагьайвал. Вучиз лагьайтӀа Къуръанда Аллагь سبحانه وتعالىди вичи сад-садан гуьгъуьналлаз эвела чин эвягь лагьанва, ахпа гъилер. 48 лагьай менфят: Аллагь سبحانه وتعالىди и чаз къалурнавай агькамра, и эмирра са кӀусни четинвал авач, эзият авач, ва има Аллагьдин патай регьмет я, рагьатвал я, чун михьи хьун патал, пак хьун патал ва Аллагь سبحانه وتعالىдин няметар чи кьилел тамамарун патал. Ва гьамд хьуй Аллагь Тааладиз. 49 лагьай гьукум, яни йицелди ва яки накьвадалди таяммум къачун, михьивал къачун, яни винелай беден михьивал къачун, рикӀин тавгьиддин, имандин камилвал я, рикӀин михьивал я лагьай чӀал я. 50 лагьай гьукум: ицел чуьхвейла михьи жезвайди вилериз аквазва, амма таяммумдал, накьвадал таяммум авурла, вилериз аквазвач и михьивал. Амма михьивал язва, рикӀин паквал язва, вучиз лагьайтӀа Аллагь Тааладиз муьтӀуьгъ хьана амал ийизва, тӀаат ийизва. Ва 51 лагьай эхиримжи менфят, гьукум Аллагь Тааладин. Аллагь Таалади вуч лагьанай: لعلكم تشكرون, белки куьне шукур ийида. Яни чна фагьум, фикир гана, Аллагь Таалади ганвай регьятвалар, Аллагь Тааладиз чаз чун михьи ийиз кӀанзава, пак ийиз кӀанзава, ибур вири фагьум, фикир гайила, Аллагь Таала пара кӀан хьана ва иман артух хьана, мягькем хьана, шукур ийизва чна ва шукур авуна кӀанзава. Ва гьамд хьуй Аллагь Тааладиз. Фикир гузва, алимри тефсирда гьикьван менфятар, агькамар акъудзаватӀа гьи са аятдин, 51 менфят акъуднава. Гьелбетда, има илимдалди, суннада, яни суннада, гьадисра куьмекдалди ва гьа аятдиз вичизни хъсан фикир гайила, алимар гьа гьикьван хийирар, менфятар акъудзава гьи аятра. Ва чна гьа икӀа фагьум, фикир гана кӀанзава Къуръандиз. Аллагь سبحانه وتعالى вуч лагьай тир Къуръанда: كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب. И ктаб ваз ракъурнавай мубарак ктаб я, фагьум, фикир гун патал адан аятриз ва акьул сагьибри рикӀел кьун патал. Аллагь سبحانه وتعالىдивай тӀалабзава и Къуръандик иман гъана, ам чаз мубарак хьун патал, амал ийидай, фагьум, фикир гудай ва рикӀел гъидай, тикрардай, Аллагь Тааладин рекьиз жува амал авурдалай кьулухъди даъват ийидай, Аллагь Тааладин рекьиз эвер гузвай, Мугьаммад صلى الله عليه وسلمдин дин агакьарзавай мубарак инсанрикай авурай чун. Амин. والله أعلم، وصلى الله وسلم على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.